ano naharai doromono tuyui nini bekabai kaham samung khlai thangdi tai nini samung tamoni pol jeskapuno mananyo manai Sandi hake norok mannai nai tukdi hake norok nugnai dugar bodi hake norok phiaw rojaknai sannai borok bo mannai hake nai tuknai borok bo nugnai tei dugar bunai borok bo phiaw rojaknai norok ni bisingo abate hai bupa sabatong sajla asan ke jibugronai eba tokti san ke sindai nai Naro asik kami atui busano mani kaham rona sikhe busuk se sugna hani afa sana rungno bo phola kathar khamu hai berok nor nai tong kobro kothoma YouTube channel pharing hangke belainyo kharme sinjasa belainyo dukhono hinjinai belaikan set news obong kha tini thaniel ni lama sojaka o thaniel sabong hangke je boro burui hamjak lainai buri beike malaini thangporo je somindro hunjanai borongno bulainai je borongna asake godonaro sebaye bismaro buinai je jibio khiklai rinai sapta kaisa moton je jibio bini lama sotei sueti ke tongai botini ke bini lama sojaka tai sing bini bagai surilene de lene tai bodatino sugna ha sorbo thangai bini je lama suktheng santingtheng abusung jotono surilene phari hengke tai orokok belai kheno srungjana heke nangmani je sinani o jaga kok kaisa belai kheno tongni mano jo thanel no bunai jo somindro bo biang kharka tabo tangi buna nangkha tangai botabo khe thanel thi paimani borangke botabo tang biang kharka tangi kiri jaka buna purko bokisipun kirilia kisapun khairliya kisapun wansung phaliya kisapun bini maya doya mani krikha buna musung purke payo huni ja bukha na haino bukha na je bui mane bono kaplai tai bini sai kaplai te ke krikha bwan sunar liha jarawo bini pokho kun phaliya buti khadi phaliya thiana khairwana mayangana abo kun buti krikha tai kaplai krikha botabo botharai nai je kharai nai bo Bangalore Hyderabad je kun ja kharai nai bo tongai mane nai kaham kana aram kha tongai mane nai asolo aro sung srungjangnai belai kheno kotor tongo o srungjangnai tam hangke je saya samung khlainai bo ayang masingo thana nangya bo yang masingo no manjanani nangnai singabo kaham ka busina nangnai khajan ta te bo chong bo biang kharnai o hani kapla krei tai ayang je saka sabatong abo bo khatao kaham keno je sitrogo bo sitongo sabo tamo kaham khlai sabo tamo hamya khlai bebag ni pholno manjanani nango kuno jaga pone sitting khlaiyok na ta asadi je ang bono botharano ei apha he ishor ano nakar sidi ang bono ma bothaka nakar na ei bhagwan krishna bhagwan ang bono botharka ang bono hake sangma khlakya bini mane ma khoka bonang luti puti masaka bono ma punokha ano nakar sidi krishna bhagwan ano nakar sidi krishna bhagwan no nakar na Krishna Bhagavan abono sawo je nung khlayo abono phol manai ai nung jesapuno Krishna na hamjagi tongdi Ishwar na hamjagi tongdi kuno dino phono no na karaya je nung se sam khlaimana phol nung jeskapuno manai no manai hadi omono ruk sawinyo kaisa othoma sikonsa kaisa salanyai kaisa dukandar belai keno ganang belai bini dukan kotorma belai rang ganang borok bo tai binara manager tongo cashier tongo Kebama accountant rok, kebama borok tonggo. Bini dugano je samung khlani rok. Tai salsa hangkangke o dugandar bo nogo bihik besabai walai phainai bo dugano phainani nangka. Tai a dugano je manager asui tongnai bono thamji kajaginai je nogo walai phaimani no hanchi tension tai dugano phai tension ngai bini manager a dugano tongnai no thapra phungsa ruirnani nangka. Tai manager kuno khanya krikha je bini malik je dukandar malik boss thabrari ru hangke bo tangi rekha thabrari apun sukbla tangi re makalakya bo thabrano bo sojo dojo ma khanyani nangnai te aba kino o manager bo sojo dojo khlanyai bo phanyani nangka
তাই ব আ দোকানি ডিউটি পাইনাই ব যেফোর নগ ফাইজাং কেন বিনি বিহিক বাকে ব কক বাংলানি কক মাস সালানি নাওখা ব ফাইতে ফাইতে যে বিনি ম্যানেজার বাই তাঙে বুজাখা তাঙে হাকে বনো নাংখা ব আবো চিন্তা খাই ফাইমং ফাইমংসে যে নগ সকাই মালে বিহিক বাসে ওয়ালাই সুলাই লাইনাসে তকরা তকরি লাইনাসে নাওখা তাই আপ্রকে ও ম্যানেজার ব টেনশন জাগিনাই বিনি বিহিনো বাহাইনা হাই থাপ চাকা থাপ থাপরা রইনে বুনানি নাওখা তাই আপ্রকে বিহিক জলিনানি নাওখা যে आं जे सामानि कक सामानि आनि बसानो सामान कक सामा बो आंतांग तिनि थुं थातां हायलाङानो थाब जागा थाब थाब्रारै बुना नांगनाय आ बिहिक बाहायनायाव जलिनानि नांगौखा ताइ आ बिहिक जेफ्रु हायके बुजाखांखनो बो बाहाय जलिनाय जे बिनि बोसला अक्रानो हायलाङानो जलि जागायनाय बिनि बोसला अक्रानो कुतुबायना कयनाय बोसला अक्रानो बुनानि नांगौखा ताइ बोसला अक्रा जलि जागौखा बिनि बुफायं कसुनो बुनानि नांखा ताइ bini bupayong koso hangka tai samnola busina ba abo hangka ba koso ba koi kra ngai nokni nongkhoroi lama himi thanani nangka tai lama himi thanga hangka no joli jakta tinyo bo himi thanga wan sogi ba bisari miya bini darabai bujang mani tai himte hangka no bini gana tai kaisa sui hanani nangka tai a sino nugine bo yang thambi tungjagai a sino lathri nai rirnani nangka tai a sui lathri ja hangka no bo kayeng ka kharoi thanani nangka তাই আসই বাহিনী জল জায়গায় থানানি নাকা তাই আসই খারে থাংতে হাঙ্কানো বরক মাসানো ইয়াথেগো ওয়ারে রিনানি নাংখা তাই ও ইয়াথেগো ওয়ার জানে বরক সাব হাঙ্কে যে ম্যানেজার ন বুনাই দোকান মালিক ন ওয়ারজাগু গে নাইনি দেখা जों তাকতে বকসং नों खलाइमानि फल जेसके पनो मानाय मानाय नाइनि दि जे ম্যানেজার न ब थाब्रारका ম্যানেজার बिहिगनो थाङै बुयुखा তাই বিহিংকে বসলাও করানো বুখা তাই বসলাও করা হংকে বুফাইং কুসুনো বুখা তাই বুফাইং কুসুন হংকে লাमा থাঙে সিনিলা থিরকা আসই হিংকা হংকে যে ম্যানেজার ন বুনাই দোকান মালিক দোকানদার বন হংকে ইয়াথেগো ওয়ারে রিখা তাই ও কথা মাসিগন সামানি কারণ অবাহাই নों যে কোনো জায়গাফোনো যে যেনা চায় সামং খাইদি বিয়াং থেকে বিয়াং বুড়ি উইনাই বিয়াং থেকে বিয়াং বলি উইনাই হাইনি সাগো যে नों পাপ খালাইমানি যে नों সামং খালাইমানি আবো গুরি ফাই abo kebo puno saimia khazan takote buksong tang kise misa leri mano o kotha mana khanai nor kise example busimang nang kha khayo te kise tebo srai ke kotha masikon sa sanani hangke nani di khoroksa borok lama himi thangte bo lama gano kaisa komla bufang belai keno thataru kormala ka thai tongmani nuir nani nangkha tai nuir khanggang keno bo tongi malia himi thanani nangka a komla bufang tolabo komla tolani bufango himi thangang keno a komla no bo yak pake khaginai bukugo dawinai sanani nangka tai sa hang keno bohogo sognani nangka tai a jora hang keno je komla bagani malik phainai nangka komla bagani malik bo phainai lugini joli jaginai latha tubinai bono khizlango bunani nangka nainai di ta nukna ingkha oro mokol basi nugrawu mokol bai nukhang keno mokol ya thengno tagi kai hindi hinai tai o ya thengka himi talangui tunai rikya tai o ya tekhngang ke komla no khaka tai khaginai o ya khangka buku tugui rikha tai buku khangka sakha saoine bohogo hangkang ke tonai rinani nangkha tai bujangnai hingke sao bujakang ke khisla abono kislang ni tamo dostong abo sun belai kero wan soktai khazan takote boguksong abono kislang ke proshno khayo je ani le kuno dos kroi ani tangai ora amba bujanani klai ni nai kislang sunani nango te kaham ko wan sok nani dioro je Shri Krishna Bhagwan okong no sao je kislang bujak phono tangai mokol tui mukti klanyani klai oronoro kaham ko busi neni di biang tike buri uinai biang tike boli uinai je nini sago kothok pai je nini samung mana tongmani je nini sitra samung tangmani nang bahke manjana nangnai biang tike pono nung buri nai ma sunai je japon kharde nung yogya kaham samung khlagyangke kaham phol manai ta hamya samung khlagyangke hamya phol manai abongka serai tai sungwa bahke busi ni bagi tini o thanel no bulai toglanyai payu hnai maya nangya boni phan tong hnai bono bukha
tini thania lama chawinai bo sorgo thanani chitung tai belai kheno dukhojonok je sinti prasar ongka drugs awo tai bihik bosani yakarik thanglayo bosano yakarik kharlayo kumundo pani borok bai tonglayo tongoi manjago agartalawo temo kumundo pani borok bai tongpho odre pot je sinti prasar muteri berelaipo bothar laipo tokhlaipo rajniti khlaipo sai tai sinoti prasarok bufru pasi sinai bufru je soi je nangmani lango phaisok pasinai abono belai kheno wana masinja kha khayo norano kothmana khanai kahamno busi mangkhana tai belai no khana tokja kana tai bo kaham ani video nani no musung hangke like comment share tai subscribe bell icon khanya bagai tapok di tini baga asung siteng nor jotono kaham toni jotono hambai tai kulumbai